ha o mela mme lenaneng la pele e ja sekgate ho jwang? Ka nnete ho hantle. O hantle. Mme ke kgetlo sa bobedi o tla kwa lenaneng la pele e ja sekgate. Re kopa o re hopotse hore na hana mme ke mme mang, o dilemo di kae, o tswa ho kae? Ke ya Ausi Nthabeleng ke 26 ke fata ka kgotso. Okay. Ausi Nthabeleng o kile wa nyalwa, o na le ngwana, dintlha tse ka reng tseo kopa o di kenyelletse le tsona. Ha ke so nyala ke ile ka ba le ngwana mara ha sa le. E le hore hona jwale re ka re ha ona ngwana. Okay mme. Jwale motho o mo lebelletseng ke motho ya jwang? O nke fela o soka o hlaha TV ho ha jwale re o introduce botjha. Nna ka nnete ka motho a tlile date ya ka ke nana kana ke motho e kana se kile ka mpona motho mo o sa tseba motho mo wena ke motho a rang ke nane ke ka itlhalosa o le mala ha go tshwanyana English ka batla motho e leng hore ke motho a tsebang wa ka motho a le motho a utlwisisang motho a senang maka ha ke batla ntho tse ngata ha ke hlokela lerato fela o motho wa bo hona jwalo le di-party vibe ke ntho tse ke di etsang mara ho ana le ho ana. Okay. Ha re tsebe hore motho o batletseng yena mohlomong le ka connect la bona hore le ntshetsa ntho lena pele jwang. Ntate nna ka lebitso ke Nthabeleng tu ke dula Hathetsa Matsolo tjhe bana tjhe like enough ka lo mpona nna ke kala ho bona ke la ka mpona pele ke bo tseba ntate nna ke ntate ma ka lebitso ke Tshepamo e se ke thawa ho shiba ho yana kala ho mpona I can't that. Ha ke le tjena ke motho a senang ngwana wena o na le ngwana le ha ke na wena ngwana jwale mme wa ka o utlwa ona o hloka bua ka o ka phela le nna kapo ga qala bophelo bo botjha le kgola ke taba ya hore re tsebane re bonana ka pele kapa re ka se pele ha ona le bothata ke utlwa ka nna se ke itlhalositse kapo hona le ntho e hlokahalang ho itlhalosa ho feta moo ntate hona ba ntse ke sa sebetse fela tjhe ke sebetse ha mosebetsi o hlahile ntate nna wa sebetsa tjhe ke sa tswa ho fumana haufinyana a se wa kgang tswa tshwaretse mathaba bosiu mono hana tjena ntse ke sebetsa ha thama jwale mme e tsebe nna ke utlwa se ke kgahlilwe kwena ka nnete ebe ha ona bothata ke sa sebetse tje ke bona wena do ata bo bona ba sebetsa nna ha ke na bothata ha ke go tla nna o fumane mosebetsi ha ntse re ya pele o kgona ho tswa ka tlung o lo batla mosebetsi kapo ha o le ka tlung o kgona ho tswa o lo batla mosebetsi ke kgona ho tswa ha ona bothata o shwa jwale di no sebedisa tsa mofuta ofeng hoba o na le metsi na le drink na le alcohol sebedisa difeng tjhe metsi ke ana le drink ke a dinwa tjhe hwane le hwane tjhe tsena tse tayang ke dinwa hwane ha sa ngata hona se isa difeng ke sebedisa jwala a seng haholo ke bonella lapeng mme wa ka ke motho wa bohale ha batle motho a nwang jwala o batla a ebe ka motho a nwellang jwala ka jarete le teng ha ke neng hore o fumana hore se ke sa tsebe na lebitso la ka ke mang ke nwa fela hore
kelello e lebaletse ke di entse monyane ke phomole ke le hantle le teng ke boneswa hobane o sena motho ke le hore o pela ka o dula a nsheditse ka mehla le mehla wa bona a mphuthulela a mbitsa ntho tjena ha e tjena ke kopa hore etse tjena wa bona motho ha o fumane tjhelete o utlwisa hore kore ke tsamaye ke tlo etsa 1 2 3 kae ke go tseba go kgutla ha ke motho a kgahlwa fela ha ke kgahlwa fela ka nnete ho bua ke tlile TV mona hobane ke na le bonnete ba hore motho a tlileng mona ke motho e leng hore o qetile ka ntho nngwe le nngwe o sa batla tjhebelo pele ya bophelo na wena ho jwalo o bolela hore ha o so phela le nna ha ona kgahlo ha ona kgahlo le mo dike 26 sina ke ke kgahlo ke wena o shwa sa ha o di kae nna ke na le 35 okay ka utlwa o shwa e tseba nna ke o le motho a nong jalo wa mothabela kapo motho a nong jalo ka nnete o latela ka mokgwa o buang ka teng kwa motho a sa nna ke o nwa jwala so ntse o utlwa ke ka nna o nwa jwala haholo ke teletsa sa senya ditjhelete fumana hore o sa tswa di-budgeteng o sa kgona le o ithekela seta fela o fumana hore tjhelete kaofela ile jwaleng kapa o fumana ha nne ke motho a dikgathatso ha ke tsena wena ha o nena motho a jwang na o nwa jwang o nwa ka sekgahla se bang a tshetso ha ke motho a nang jwala hampe ebile ke ne ke re ke boneswa ke yona taba kgetholla maikutlo a bona hangata o fumana hore tlabe ke tloba mosebetsing o ne itse ko o sebetsa ke na le kgatello o na le ntho ena go ko kgathetse ka bohlokwa ntho e phodileng e tla fihla e o tlosang o raka bala le ha ga beke fela o kgathetse a seng harabedi o raka bala e seng harabedi ha tsela o hlalosang ka teng ka a kere ha o jwalo shwa ha o jwalo ka nnete ha o jwalo a ke re tlo tswela pele o tla mpona re re santse re ntse re tsebana re utlwana re mohlomong ha ntse re qoqa ho ya pele o ka nna utlwa le hore ntho o senang yona fumana hore atjhe motho enana ke nahanne hore ke motho a tjena ntho a tjena o fumana hore o so tlo ba le kgwao ya hore o ka tswela pele le nna ke mokgwa ke reng taba pele ke hore o ithuta motho o bona hona motho enana ke motho e nka ka kgona ho tswela pele le yena na ke motho e kenana le yena kapo ke utlwa nna yo kgotsofalletse o shwa hona ho ke heso okay shwa ka la bona motho a tjena motho a bang a tshwanang le wena tjena a sa le nna ke a jwang nna e bona o le motle ke motho a ke o le pelo e ntle ha ke tsebe haeba ha ntse re ya pele ke tlo fumana go pela hao empa tjhana tjena le motivation wa go fela bonyane ha ke utlwa motho a senang taba tse ngata kapo di teng empa o sa di bue ha ke motho a taba di ngata ke re tlo re ke hona re tla tsebana o shwa ha o tsho ke jwale ha thama mo ntse tshwaretsitse kae mo mothong ke ha wa tse ha ke a pathamae ho na le malaenenyana a ntsa a etswa moo a maintain le ke hona moo hana ba ke motho a sebetsang ka mosebetsi wa matsoho tsa ka e sentse eso tse e leng hore taba wena ha o fihla moo ne be o di karabella ho wena taolo e se ba ho wena le nna kapo o batla motho a bang motho a modimo
Wena ke le motho a masego mo ke sa tsebe batho ka diphoofolo tje. O dula masego a so re hai o ka se tšhakeng ke re thaba bosigo ntse le masego Nna ke lebela ha o kgahluwe ka nnete ke motho a bohlokwa o sa hola kana ebe o tlo hana hola kana go sontse utlwana ka nnete o palame gore sontse utlwa ka nna ba tlile ka koloi tsa o seng ha utlwa bana ha ba ntse na o batla motho a jwang bakeng sa ba le tjha bakeng sa ntho tse ngata motho na jwale ka ha o buile go ha o ko bokgahlwe go bana le ntho tse sa o kgahleng a ke ka mo tseng le tsamao mo ke mo ke ka nna mohlomong ngwana o kgahlwa ke motho a jwang pelo ya hao e tsela o buang ka yona hona ka bana ngata ke ha ko botsa na o rata motho a jwang ke utlwa ngata mohlomong motho a tla ke rata motho a ruteileng jwale ka nna tjena nna ke se ka ba le ngwana o sobile yena ha a sa mohlomong ka rata motho a sobile ngwana go dintho tse jwalo wena o na le ngwana ka posile ka ba le yena se ke ka ba le yena wena o sobile na ho hang ile ka ba le yena but ha ke so bile yena ho tloha ka mokgwa ha ntse ke le sekolong ke le ka utlwana le ngwana ne mong ya ba nthina hore ga ba la ngwana tšhono sa regwa ke o tshwana le ngwana o mohlala mohlomong motho a ka re nna ke rata motho mohlomong a ileng sekolong gona go teng wena ha ona ha se ntho tse di thasellang tse ha ke na thasello ntho ke hlokang ke hore bophelo ba motho gona ka phedisana jwang le ha ke batle motho le go tla go ruteile ke mo nka bona ruteile hlokela kelello la hae fela ona ga tlo phela jwang ke phela jwang le ena go tswele pele ka bophelo tsa go ruteile tsa go ha rute ha ke na taba le tsona nna o shaka ha ena le taba tse ngata tse ka di supang tsohle tse tla etsala so tla di bona ha wena o nka wena ha wena o nka wena tse ngata so tla di bona Mohi wa Pleasure Serati hopola re ka mona ka Lenses Inn mme ke bona batho ba re phomoseditseng ka dijo tse monate le sebaka se setle hona jwale re na le mme re ke re utlwa sephetho sa hae ha le mona a se a buile le ntate mme o utlwile ditaba tsa hao le ntate di tsamaile jwang shana ya ka nna ya tsamaya hantle ha di sa tsamaya hantle ka ko ga ke tsena kapa ke nna le mathata kapa se ke sa tsena ke batlang gore ha ke tsebe re qokele he kgahlwa hang bua nnete ka ntate hake o hantle mare e seng fa nna gore o hantle ke ntate a utlwang taba tsa di hlakile hore ka bo kwana nang le mathata le nna kutlwe ke batla go kgolwa kopong ya hao ha ke utlwa e kare o batlile ntho tse complicated go batletse ntate wena utlwa o sa kgahlwa no okay mme jwale tebelo ya hao ke efeng hape ho tswa ho rona ako nqokele hore na ke dintho di feng he mohlomong tse utlwileng e kare di ka etsa o seke wa kgahlwa ke ntate okay a sa se ka dintho tse ngata ha ka lona fela nna sheka nnete ha ke mo sheba ka nnete a kutlwe ka ke motho ka tswelang pele ha ona di red flag nyana tso di bone di teng ntate ke motho a bontshang ke motho e ka ngwana haholo hobane e la fela tla fela santsa na ke nwa ba sa nna ke nwa jwala gore ke motho e ka re ihle jwala ke ntho e ka pele ho yena jwale tebelo ya ke efe ho rona re le moifo rona re lekile ka nnete ha ke ka nnete le lekile le ntate motho wa tsa le lekile fela nna ka nnete e ka nna ba ke nna mohlomong ke nana mohlomong ke ready hore nka fumana motho a steady mohlomong a ka nkgahla ka nna ba ke nna so be ready
mohlomong ke ke nke nako ke inahane se mohlomong ke tla kgutlela ho lona fela ha jwale le tleletswe le ntse le sampatlele ha jwale. Okay mme. Ke mo ke tsitse monano wa ka hantle. O hlohla ke hantle o ngole fatshe le hore na jwale o batla motho a bang ho batle motho a bang hoba ke utlwa ka re ka batho bana babedi o sohlahetse hore na ke dintho di feng tseo sa di rateng e le hore o tlo tseba ho hlakisa hore ha ke rate dintho tse itseng ke rata dintho tse itseng. Ke a lebana. Ke a leboha. Ke se ke buile le mme re utlwile ditaba tsa hae hore na di eme jwang. O tla hopola moyi wa pele ja Serati hore re ile ra batlela mme ntate kgetlo la pele yaba o kgahlwa ke ntate empa re o na le di red flag nyana tse mo sitisang hore ba ka tswela pele ka relationship. Re boetse re mo batletse motho e mong hape eo a kgahlweng ke yena mme re ntse jwalo re ipapisitse le dikopo tsa mme. Ho na le mo di khitlileng le jweteng jwalo ka ha o utlwile ditaba tsa bona. Hona jwale ke nako ya hore re bue le ntate go utlwa hore na yena o utlwa ditaba tsa hae le mme di tsamaile jwang. Ho pelo e ja Serati. Ntate o buile le mme ditaba tsa lona ha le qeta ho bua o utlwile ditaba tsa lona wena o ka re o nka qeto efe o ipapisitse le ditaba tseo le bileng le tsona. Nna qeto ke nkang ke utlwa ka mme re ka tswela pele le yena fela ha eba bothata bo le teng hoba ke a kwa mpha ntlha hore o na le bothata ba hore a ka tswela pele le nna kapo a ke ka tswela pele. O utlwile a reng go batla o utlwa hore na taba eo confusitseng a e buileng ke efe. Ke ena go be ha mpha ntlha hore na o etsa jwang o itse fela hore o hlola ho vitsa hantle hore na o hloka ho bua o tlo ba jwang ke mo sile le mantswe ana mabedi fela hore na o ka tswela pele kapa re tswele pele ke gona ka ba mphile ntlha ya ba sitwa go aga. Wena dintho tseo kgahlileng ka mme ke difeng. Le kelello la hae ha ke bona hore ke motho a ka sebelang dintho pele ha kgahlwa le ha re tla ke bua le ena ke a utlwa ha se motho a kgahlwa ha ile ntle o utlwa ka re fihletse tlhoko ya hao. Okay ntate re a leboha le mona re fihletse tlhoko ya hao ke a gola le seleka la ipua le mme ka thoko le utlwa rona le nka qeto efeng rona re le pele moifo wa pele ja Serati re ntse mosebetsi wa rona. Ke a leboha ntate. Moyi wa pele ja Serati re se re buile le mme le ntate re utlwile mahlakore a bona bobedi re utlwile hore mme ka nnete hona le mo a reng ka nnete o utlwa ka re ha tlo tla tswela pele mme re utlwile le ntate yena o utlwa e ka re ditaba tsa bona di ka tswela pele ha fela mme a ka bofa ntlha e hlakileng. Ha se ke tshuletse na ke fitisetsa marapo ho wa mphato re ba file monna pula e tla yena a tswelang pele le wena ho pelo e ja Serati get a partner. Moyo ho bile jwale tsatsing la kajeno lenanong la hao la pelo e ja Serati o ntse o hopola he hore lenanong lena le bateng sonta se seng ka hora ya borobong bosiu le boetse le phetho hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le boetse le pheta hape ka sontaha ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30 motsheare ho pelo e ja Serati get a partner.